Bonsoir à tous. Guten Abend miteinander. Merci d'être venus. Vielen Dank, dass ihr da alle erscheinen seid. Et merci à Max et Erika, ou plutôt Erika et Max, Vielen Dank an Erika und Max pour l'espace. für den Raum. Et je voulais vous parler de la peinture. Ich wollte euch ein bisschen über Malerei sprechen. Et je vais commencer par une définition d'un mot selon Diderot. Und ich werde euch zuerst eine Definition eines Wortes geben, das Diderot so definiert hat. Et ce mot, c'est éclectique. Und dieses Wort ist eklektisch oder Eklektiker. L'éclectique, c'est celui qui, fouillant au pied les préjugés, la tradition, l'ancienneté, le consentement universel, l'autorité, en un mot, tout ce qui subjugue la foule, pense par lui-même, remonte aux principes généraux les plus clairs et n'admet rien que le témoignage de sa propre existence et de sa raison. Est-ce que c'est pour les Français? Ouais, mais attends, je vérifie avec les Français. Est-ce que c'est bon, vous avez compris? En d'autres termes, ils ne se laissent pas. Exactement. Der Eklektiker ist ein Mensch, der das Vorurteil, die Überlieferung, alles Althergebrachte, die allgemeine Zustimmung, die Autorität, ja alles, was die meisten Köpfe unterjocht, mit Füßen tritt und daher wagt, selbstständig zu denken. Alors l'histoire, c'est d'expliquer mon style de peinture. Und die Idee ist jetzt, sein Stil, also wie er malt, ein bisschen zu erklären. Voilà. Quand on me pose la question, dans quel style tu peins? Wenn man mich fragt, ja, was für einen Stil tust du malen? Je n'ai jamais de réponse. Ich habe nie eine Antwort zu geben. Parce que j'ai pas un style, moi. Weil ich eigentlich keinen Stil habe. On peut dire éclectique. Man kann eben eklektisch sein. Maintenant, le style, c'est quelque chose de moderne. Der Stil, das ist in der modernen Sprache eigentlich etwas Modernes. Dans l'ancien temps, les peintres n'avaient pas de style. In der alten Zeit hatten die Maler absolut keinen Stil. Et puis sont arrivés les financiers. Und dann sind die Leute mit Geld gekommen. Et il a fallu inventer un style, c'est-à-dire un produit identifiable commercialement. Und man musste dann ein Produkt haben, der kommerziell identifizierbar und bewertbar wird. Donc on peut dire qu'une peinture figurative permet d'exprimer certaines choses. Man kann schon sagen, dass ein Bild, der etwas real darstellt, schon eine gewisse Bedeutung mit sich bringt. La douceur et la beauté d'une femme enceinte, par exemple. Zum Beispiel die Schönheit und die Sanftheit einer schwangeren Frau zum Beispiel. Alors que le style abstrait permet d'exprimer des choses de l'esprit. Und der Abstrakt-Stil wird helfen, mehr geistige Sachen irgendwie also zu zeigen oder darzustellen. Et donc je peins dans les deux styles. Donc j'ai pas de style. Und ich kann beide Stil malen, also habe ich keinen Stil. Et c'est une des raisons majeures pour lesquelles je n'ai pas trouvé de galerie. Und deshalb habe ich auch Mühe gehabt, eine Galerie zu finden. Et c'est ça que je voulais vous expliquer. Und das ist das, was ich euch eigentlich erklären wollte. Voilà, donc je vous remercie encore une fois d'être venus tous. C'est un plaisir de voir que ma peinture plaît aussi. Und ich bin froh, dass ihr alle da gewesen seid. Und es ist auch ein Vergnügen für mich zu sehen, dass auch meine Malerei eine gewisse Freude bereiten kann. Et comme je suis valaisan, j'ai amené du vin du Valais. Donc si vous voulez en déguster. Und da ich Waliser bin, für die, die Wallis kennen, die trinken gerne etwas. Und er hat einfach eine Spezialität aus dem Wallis, ein Wein aus dem Wallis auch mitgebracht. Wenn jemand ein Glas mit ihm trinken will, ist er willkommen. Voilà. Merci. Vielen Dank.
Thank